بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أحبتي في الله سلام الله عليكم ورحمته وبركاته في هذا اللقاء المبارك نذكر موضوع وجه طليق ولسان اللين yeroo gabaabduu tana keessatti wanti agartee waliif dhaamnu waan agartee barbaachisaa ta'e akkaan namni tokko yeroo nama wal gahu walgeettiin kun haqiiqaa tahuu karaa ammootu namni itti wal gahu karaa agartee tawaasula ijtimaa'ii tahuu waytii nama wal gahu akkaataa inni itti nama wal gahuun barbaachisu waliif dabarsina jecha kanarraa wanti agartee barbaachisu wanni barbaachisu husnul wifaada wal mulqal hasan yeroo nama tokkotti mul'attan zaahiraan haqiiqaan tahuu yookaan ammoo karaa akka amma jennu karaa tawaasula ijtimaa'itiin tahuu miidiyaadhaan tahuu wanni barbaachisu mul'ata gaarii qabaachuudha haasaya bareedaa haasaya mi'aayaa haasaya nama harkisu fuula diriiruu kalaama mi'aahuu kanaan namatti dhufuu barbaachisaa jedha. Naam. Namni tokko nama tokko wayita wal gahu yoo haasaya gaarii itti haasaye yoo fuula itti diriire yoo fuula agartee haasaa mi'aayaa haasaa khayriidhaa itti haasaye gammachuudhaan namni suni simata. Yookaan ammoo yoo inni haasaa itti bade yoo haasoyin isaa haasaa gaarii hin tahin namni sun waan inni jedhu sanis irraa hin fudhatu isallee ammootu hamtuu itti yaada hamtuudhaan agartee isatti deebisaa jecha kanaaf akkuma jedhame bunayya innal birra hayyinun innal birra shay'un hayyinun wajhun taliiq wa lisaanun layyin toltuun yaa ilma kiyya toltuun waan laafaadha maali toltuuni haasaya mi'aawuudhaa fi fuula diriiru fuula namatti tolu akkuma agartee aadaa afaan oromoo mammaaksa afaan oromoo keessatti keessummaa fuula agartee itti diriiranii lafee foon hin qabnee fi foon ammoo lafee hin qabneenii bulchanii akkuma jedhan akkana jechuun haasaa gaarii fi akkasuma fuula itti tolu jecha nyaata gaarii qopheessuu fi irra haasaa gaarii yoo itti haasayan yeroo san gammada namni jecha kanaaf obboleewwan keenya yeroo nama tokkotti mul'annu haasofni haasaa gaarii haasaa nama harkisu haasaa mi'aayaa tahuu qaba tokko kana inni lammataa ammoo almazharu wallibaasul hasanu mazhara gaariidhaan mul'ata gaarii qabaachuu uffanni namaa uffata gaarii tahu naziifa tahu kawasa kan qabne tahuu qaba maaliif jennaan namni agartee uf tottolchuu jaalata inna allaha جميل يحب الجمال الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا الخبر بطر الحق وغمط الناس نمني توكو uffanni isaa gaarii tahuu jaalata akkasumallee ammoo kopheen isaa gaarii tahuu jaalata kun ammoo boonaa miti boonan jedhamu boona jechuun haqa didanii nama xiqqeessutu boona kana ammoo rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti akka jedhan inna allaha jamiilun yuhibbul jamaala naam alkhibru baxru alhaqqi wa ghamtu nnaasi boona jechuun nama xiqqeessu haqa didu haqa fudhachuu didanii nama diqqeessutu boona malee uffata ufii tolfatanii uffata ufii nadhafatanii kophee isaa ufii tolfatee namni tokko nama tokkotti yoo dhufu kaasatan yoo walgahii adda addaatitti munasabaa adda addaatiif walgahu bifa kanaan bifa agartee miidhagaa taheen uffata ammootu miidhagaa taheen namatti dhufuun boonaa miti kanaafuu boona jechuun haqa didu namni agartee yoo haqa dide
يوار ربين جدين فرأتشو دي يوار رسول ربي صلى الله عليه وسلم جدنين فرأتشو دي غافسن بونا جرما سنتو نما تكيسوتو بونا جرما مالي واتو تلفتون وفتو في تلفتون مظهروا في أموتو تلشون بونا متي يجتر طيب أكسم أما اللي التمثيل الأحسن يروى قرتي ملأتا الدادة كيستي حال غارين ملأتا غارين صفة غاري قباتشون بريدا كناف ربين كينا سبحانه وتعالى لسان قرتي نبي إساء إبراهيم إرت أكجر وجعل لي لسان صدق في الآخرين أكجر نبي الله إبراهيم وجعل لي لسان صدق في الآخرين أكنا جتشو مالي وانا قرتي ندوبت نمني نندبتو ذكري غاري فارو غاري كنمني قرتي اتين نفارسو بودك يتنا قد يجد اي ربي نبي الله إبراهيم الرا نتهم جتا نمني توكو يو قرتي yeroo isaa keessatti jiruu isaa keessatti haala gaarii qabaatee sifa gaarii qabaatee zikrii gaarii qabaatee siiraa gaarii qabaatee yoo inni jedhe booddee isaallee namni akkasumatti isa dubbata jecha kanaaf wanni kunniin barbaachisaadha mazharri agartee bareenni haasofni bareenni akkasumallee fuula diriiruun haasayamuutu mi'aahuun booddee namni agartee khayriidhaan nama dubbatuun kun barbaachisaadha kanaafuu ربنا قرتي لسان نبي إبراهيم الرتي دبته وجعل لي لسان صدق في الآخرين جب الرب مئة الرب قاري الرب فارو وان نمني اتين نفارسو نبودة تناتاسسي أمة نبودة وان اتين نفارس الناقو إيجئ ربي نبي الله إبراهيم الرا نتي همي كنافو ونسوني مالي جنان ذكري أقرتي اتين فارفمو كاتين أقرتي دبتمو وانا كسي سنجراني ومري وري مفسر توتا كسيتي فسراني كناف ولما قالتي نمني توكو يرو أقرتي نمت ملأنسون حقيقي تهو يوكان مو وانا قرتي اتين نمني هر أول قرن مكانا تهو حال إسا حاسوف نسا مئاها تهو قبا نما هركسا تهو قبا أكسم فول لسا دريرا تهو قبا كلام نسا مئاها تهو قبا أكسم أفن نسا موتو نظيفة تهو قبا وان بودة اتين فارفمو تهو قبا جتشورا كناف بوليوان كينا موضوع نكون موضوع أغرتي أكان مهمي دا أكان برباچسا دا كناف هندي كيسانو يرو أغرتي كاستن يرو عبادة دادا دليدن يرو أغرتي دعواف ديمتن يرو نمرت ملأتا نمرت ملأتن بفكانان حالا كان نمرت ملأتن برباچسا دا إن شاء الله هاساكي يسمرت الآبا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.